Мездысьяс дасьтысьӧны гожйӧдчан кад кежлӧ. Та могысь Сыктывкар бердын найӧ котыртісны велӧдчӧмъяс, медым уськӧдны тӧд вылас, кыдзи колӧ мездыны ваысь йӧзӧс. Ӧд гожӧмыс кӧ лоас жар, уджыс налӧн тӧдчымӧн содас. Кыв сета Александр Чувьюровлы. Мед кӧть тайӧ учение, мӧжгыны оз жӧ позь, бурджыктавны позьӧ донъявны став кужӧм-сямтӧ. Мездысьяслы колӧ матыстчыны пыжӧн вӧйысь морт дінӧ да кыскыны сійӧс ваысь. Нӧшта колӧ кужӧмӧн веськӧдлыны пыжнас, ылӧ шыбитны мездан кытш да сетны неминуча веськалӧм мортлы медводдза отсӧг. Став тайӧ кужӧм-тӧдӧмыс налы, колӧкӧ, регыд нин ковмас. А нӧшта отрядын эмӧсь том боечьяс, найӧс тшӧтш колӧ велӧдны. У нас тут есть и с опытом, есть и новенькие. Эмӧсь нин ыджыд опыта боечьяс, эмӧсь найӧ, кодъяс неважӧн на локтісны уджавны. Тайӧ тӧдӧмъястӧ пыр колӧ выльмӧдны. Сэк кості гожӧм — тайӧ каникул кад. Та вӧсна колӧ дӧзьӧритны челядьӧс. Мездысьяслӧн кывъяс серти, пыдӧсыс юлӧн ылӧдчысь. Та вӧсна гожйӧдчигӧн колӧ бура видзны дзолюкъясӧс. Как правило, всё происходит на мелководье. Вот у нас ещё речка чем чревата. Неминучаыс тшӧкыда овлӧ ляпкыдінын. Миян юяслӧн пыдӧсыс зэв ылӧдчысь. Мурта воськовтан и веськалан гуранӧ. Таысь морт повзьӧ, лолыштӧ васӧ да пӧдӧ. Тайӧ кӧ некод оз аддзыв, мортӧ он нин вермы мездыны. Йӧзыс вӧйӧны ланьтӧмӧн да киясӧн шенасьтӧг. Горзыны ёна некодлӧн выныс оз нин тырмы. Перйыны мортӧ гудыр ваысь зэв жӧ сьӧкыд. Нӧшта сьӧкыдджык сійӧс бӧр ловзьӧдны, а кадыс та вылӧ зэв этша. Что нужно делать, когда человек утонул? Мортыс кӧ вӧйис, кадыс зэв этша, медым сійӧс ловзьӧдны. 7 минут мысти нин юрвемыслӧн нейронъяс босьтчасны кувласьны, а колана мортӧ перйыны васьыс. Та вӧсна ставсӧ колӧ вӧчны ӧдйӧн. Мездысьяс висьталӧны: шойччыны колӧ сӧмын торйӧн лӧсьӧдӧм гожйӧдчанінъясын, оз позь пырны ваӧ код юрӧн да дерт жӧ сюся видзӧдны челядь бӧрся. Александр Чувьюров, Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.